Vamos a ver la tabla de las derivadas de las funciones elementales. Empezamos por esta tabla, os la tenéis que aprender. Simplemente os voy a decir cuáles son las derivadas de las funciones elementales y después esto es lo que usaremos después usando la regla de la cadena para derivar todas las funciones. Entonces, si f de x es igual a k, f' de x, o sea, la derivada de una constante es 0. Por ejemplo, si f de x es igual a 3, f' de x es igual a 0. Si f de x es igual a x, f' de x es igual a 1. Si f de x es igual a x elevado a n, f' de x es igual a n por x elevado a n menos 1. Es decir, si f de x es, por ejemplo, x a la cuarta, f' de x será 4 por x al cubo. Vale, si f de x es igual a elevado a x, f' de x será a elevado a x por logaritmo neperiano de a. O sea, si f de x es 2 elevado a x, f' de x será 2 elevado a x por logaritmo neperiano de 2. Si f de x es igual a e elevado a x, f' de x es igual a e elevado a x. Si f de x es igual al logaritmo en base a de x, f' de x es igual a 1 partido x logaritmo neperiano de a. Por ejemplo, si f de x es el logaritmo en base 3 de x, f' de x será el 1 partido por x logaritmo neperiano de 3. Si f de x es igual al logaritmo neperiano de x, f' de x es igual a 1 partido por x. F de x igual a seno de x, f' de x es igual a coseno de x. F de x igual a coseno de x, f' de x igual a menos seno de x. F de x igual a tangente de x, f' de x igual a 1 más tangente cuadrado de x o 1 partido coseno cuadrado de x. F de x igual a arco seno de x, f' de x 1 partido por la raíz de 1 menos x cuadrado. F de x igual al arco coseno de x, f' de x igual a menos 1 partido raíz de 1 menos x cuadrado y f de x igual al arco tangente de x, f' de x igual a 1 partido por 1 más x cuadrado. Bueno, pues esto hay que sabérselo, aprendérselo todo y con eso y con las propiedades que os voy a decir a continuación se puede derivar cualquier función. Vamos a ver cuáles son las propiedades de las derivadas. La primera propiedad es que la derivada de la suma de dos funciones es igual a la derivada de la primera más la derivada de la segunda. Perdón, G'. Es decir, si nosotros tenemos que f de x es x cubo más x cuadrado más logaritmo neperiano de x, f' de x será la derivada de x al cubo, que es 3x cuadrado, más la derivada de x cuadrado, que es 2x, más la derivada del logaritmo, que es 1 partido por x. Vale. La derivada de k por f de x es igual a k por f' de x. Es decir, si f de x es 5 logaritmo neperiano de x, f' de x será 5
por 1 partido por x, es decir, la constante se queda exactamente igual que estaba. Si la derivada del producto de dos funciones es igual a la derivada de primera por la segunda sin derivar, más la primera sin derivar por la derivada de la segunda. Así que si tenemos que f de x es 3x cuadrado por seno de x, pues f' de x será derivada de 3x cuadrado, que es como la derivada de la función de una constante por una función es la constante, se queda igual, por la derivada de x cuadrado, que es 2x, por la derivada del seno, que es el coseno. Ya hemos hecho esta primera parte. Más el primero sin derivar, 3x cuadrado, por la derivada del segundo, coseno de x. Ay, perdón, aquí me he equivocado. Es la derivada del primero por el segundo sin derivar, por el seno de x, más el primero sin derivar, 3x cuadrado, por la derivada del segundo, que es el coseno de x. En cuanto al cociente de dos funciones, es igual la derivada a la derivada del de arriba por el de abajo sin derivar, menos el de arriba sin derivar por la derivada del de abajo, partido todo por el denominador elevado al cuadrado. Así que si nosotros derivamos f de x igual a x cubo menos 3 partido 2x cuadrado menos x, por ejemplo, f' de x será derivada del de arriba, 3x cuadrado, por el de abajo sin derivar, 2x cuadrado menos x, menos el de arriba sin derivar, x cubo menos 3, por la derivada del de abajo, que será 2x cuadrado, su derivada es 4x, 2 por 2, 4, 4x menos 1, partido todo por 2x cuadrado menos x elevado al cuadrado. Esto se puede ordenar un poco y poner aquí 3 por 2, 6x a la cuarta, menos 3x cubo, menos 4x a la cuarta, más menos por menos más x cubo, menos por menos más 12x, menos por menos menos 3. Partido todo por 2x cuadrado menos x al cuadrado. Y eso me queda igual a 6x a la cuarta menos 4x a la cuarta, 2x a la cuarta, menos 2x cubo, más 12x menos 3. Partido 2x cuadrado menos x al cuadrado. Y con eso ya tendríamos todas las propiedades de las derivadas y la tabla de las derivadas de las funciones elementales. Esto hay que aprendérselo y con eso sabremos derivar todas las funciones.